Аал хони министрі Сергей Труфановтың чооғына пӱӱл табах чахсы сыхты. 1 гектардаң 30 центнер алылар. Кӱскі хыра тоғыстарын тудығ чох иртірерге аал хонындағыларға техниканаң паза сӱрткі горючийнең полызығ кирек. Ол чағынғы пӧгіннер. Килер тусха тізең, от айында ирткен наука-практика чыылииның салтары хоостыра чахсы ит тӱктіг хойлар ӧскірер кӧстег иділче. Ине хойлар санын 80 процентке читірерге пӧгін турғызылча. Аны федеральный кіннің ахчазына толдырарға оңдай пар. Субсидияның 91 процентін ол пирер, халғанын республика хозар. Чахсы хойлар ӧскірер киректі 15 чыл мының алнында Асхыс аймаа пастаан. Анда ӧнетін муниципальный программа алылған, ол ам даа тоғынча. Анаң ол кирекке Пии паза Алтай аймахтары хозылғаннар, чонға ӧскірерге хойлар ӱлеп сыхханнар. Пӱӱл Хакасияда хой идін тоғынҷаң ӧнетін завод пӱдіріл парды. Аны турғыспин тоғындырарға илееде хой кирек. Амды пу килді ол ниме, «Баранина Хакасия» тіпчең завод, хайзы алар ол хойды, аннаңар кирек хойларның пазын ӧскірерге. И пӱӱн министр сельского хозяйства таныхтады, олар науканың хоостыра чахсы хойларның породаларын кирекчелер, хоза республиказар ханны алыстырарға, чахсы саринзар. Андағ тоғыс апарылза, аалдағы чуртағҷыларға улуғ полызығ полар. Тоғыс полар, парыс кірер, ағаа хоза часхыдағы ӧрттердең кӱрезерге чарир. Мал кӧп полза, аалның ибіркі чирлеріндегі ыраххы чағынғы тағ хыраңнардағы от халбинча, прай чыыл парча. Сағам тізең, часхы сай ӧрттер сығыс парарынаң хорғыс поладыр. Совет чылларында Хакасия чазыларында муңарлап хой оттап чӧрҷең. Амды учёныйлар чӧптерін паза малҷылар опытын санға алып, республика хой ӧскірерін тилідерге итче.